Na o riu uthiite na mbere, mubunge wa Tigania West, Daktari John Mutunga, na auritie asiasa kwiga nthi siasa cia ciama na kurutira Akenya wira. Daktari Mutunga ariuga siasa iria ironekanaga Nairobi riu ni taka ciicite makauntini, baria kaunti ya Meru siasa cia kiama kia Jubilee cionekanite kugwata mwanki. Mutunga kwaragia ari kirindine baria akubecanaga mbeca cia eyuthi na ekuru, na kuria maria mari na mikobo ni mamicokie nikenda mangi magunika. Kevin Kimathi ena nteto inu. Mubunge wa Tigania West, Daktari John Mutunga, natongoretie kiri kwayukwa kigina kia Youth Fund milioni 1,400,000 na kia Uwezo Fund milioni 5,500,000 kuma kiri thirikari nene, mwanka kiri atongoria ba ikundi mwanya mwanya untu oku. Riu tukumba kunenkanira cheki cia milioni 5,500,000 kiri mbeca iria ciumite ki Uwezo, na ki mbeca cia Youth Enterprise Development Fund tukumba kunenkanira cheki cia milioni 1,400,000. Kou cionthe milioni 6,900,000 kwi milioni 7 iria tuumba kunenkana kiri rutere rwa Tigania West. Na ikio Mutunga akuria mwingi na ikundi biu iturie na inya muno kiri kuromba mbeca ii cia thirikari, niuntu i mbeca cia itumi muno cia uitethia. Mwanka nindi Tigania West ni improvete kiri kuyukia mbeca, I mean, kwona mbeca iu, mbwa twi u number 5, na turari namba mwisho buru. Na inkwirigira Murungu e mbere tukomba gwichomia twitie twite tuitaithakia na tucindane na bangi. Tukwenda kuria antu betu ba Tigania West bakeokera mbeca ii iti na ngarama, cirithira cina ki iretagwa management fee ya 5% kana kachunji ithano kiri, I mean, tuwe ni kiri igana, ugaita ki ciringi 10,000, ugaita 5,000. I mean, ciringi 500. Kana 5,000 ki 100,000. Kou ni mbeca ici citi na goro, na mbeca riu barikia gutumira uria butumira, mwanka nindi iria cinekaniri thaa ii ikambia kuriwa January, kou muntu nakwewa mieri 6 kuri ikundi, nikenda bumba tumba kuria mbeca iria. Kou antu betu tukubauria bete beuke mbeca ii na wingi, nikenda tukomba gwitethia turi antu ba Tigania West. Na waromba ukaulwa ikurea niuntu kathanjuka kuuma mbeca ii ikoka. Kwina thina ya kurea mukobo nontu kwi gintu gitagwa Credit Reference Bureau. Urobete mbeca cia thirikari, kana cia banki, kana cia inya institution iriku, kinya M-Shwari no listawa kana wekirwa ki list ya antu baria bethira bariete kuria mbeca, na utumba kwona loan inya iriku. Kou antu betu ba avoid kabisa kuria mbeca ii, nikenda batigekirwa ki Credit Reference Bureau. Na bubwita mbere kuumania nkucanio na siasa cia ntuku o ntuku cia biama, Mutunga nakuria atongoria buru kurukira siasa ii mwanka kaita kacio kakinye, na buria bwetumi kworota thaa ii uitira mwingi ngui. Mirengo iria ikwonekana Nairobi ni ite icoka inya na nture ni ngwigua antu bakeria mantu a mirengo muno, lakini ankwenda kwira antu betu mwanka igita ka twina gwigaita ka maendeleo, kai tuthithie maendeleo yetu mwanka igita riria tukethira kwina, kwi necessary. Na twabwira riria igita riria ria kuuga tuciunge na murengo uyu kana murengo uria ungi, nontu thaa ii tubwiri kwa president igita kaita kawe, aita ngui ciawe, akarikia legacy yewe, acoke ndi kuka announce igita ria campaign, alafu tukamenya murengo uyu tugaukuma nikenda tukomba gwicokia thirikari, tuthe twi thirikari ni igita rionthe. Nkiripotera Weru TV kuma Tigania West, mbitawa Kevin Kimathi.